Mereka yang ditahan terdiri daripada warga Bangladesh, Pakistan, Nepal, India, Indonesia dan Myanmar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, ene onorálla ekkán aziyar Malaysiar hóbor loi ere aigiyí. Aziya tarík óilde 15 tarík, 8 mac, 2023, aziya din óilde mongolbar. Hóbor yián Malaysiar ipottú publish óiye. Eçé hóboror mazé leikké de endilla uggúa baár decótta dhai, zibá niki bekanuni, zibá niki Jabatan immigration manzur asé de asé, ítarattú hotó dóijje, en hoiyóre hóboror mazé leikké. Yar baade aró sáñe sáñe tolottú hoódde, endilla ítara mani zibá niki operation salaiye de asé, hodún baár decótta bekanuni maincór uore. Te ítarar bútore, baár decótta manúic inor bútore hodún maincé bóle ki goijjé na hoódde hoilé, ítara nizoré nize mani dórattu basibólla bóliyóre, endilla, mani ki nohó, dondamawor uçíyóre déballa bóliyóre kucíc goijjíl. Yar baade ar kessúye endilla immigrationor zibá niki dhai eçé, mani ki nohó, operation salaibólla giyé de asé. Endilla kessú pagawai ókkolóre dhékka mariyóre déballa bóliyóre yó kucíc goijjíl. Lekin ítara zendilla zendilla kucíc goríbo gorók, mani nakam óiye. Ar ziyán niki daira manúic asé de asé, yíanor immigrationor torfóttu zaiyóre ítara mani hár uggúa manúic, ziyán niki bekanuni luwat faiyé de asé zaga yíanor mazé bekkúnore dóijje, en hoiyóre hóboror mazé leikké. Yar baade aró sáñe sáñe tolottú hoódde ítara ziyán niki immigrationor torfóttu operation salaiye de asé, yíanor mazé ítara endilla hánar duanor mazé, endilla kedda runcit ókkolor mazé, endilla aró zaga ba zaga ókkolor mazé ítara ki goijjé, operation zibá asé íba solaiye, en hoiyóre hóboror mazé leikké. Yar baade aró sáñe sáñe tolottú hoódde ítara zibá niki operation solai cúru goijjé de asé, íba óilde azinnar time 6 baze 30 minitottú dóra dóriyóre raitor 12:30 baze foijjonto ítara operation solaiye, en hoiyóre hóboror mazé leikké. Yar baade aró tolottú hoódde zibá niki Pangara Jabatan Immigration Malaysia, zibá niki Perar immigrationor boro asé de asé, zibár nam óilde Hassan Hussaini hoiyóre nam. Yá gotorottú hoódde ítara mani ki nohó uggúa bodda dhai ítara operation solaibólla gil zaga yíanor mazé. Te ziyán niki duandar ókkolor mazé, yar baade aró perumahan hodún asé de, perumahan hoilé onora sino Malaysia ba hodún lamba lamba cúr cúr gór asé diya, lamba lamba ek cúror mazé 10, 12, 13 dóri táke de, perumahan hoilé onora sino. Endilla gór ókkolor mazé zaiyóre ki goijjíl, ítara operation ókkol solail. Ziyán niki baár decótta manúic ókkolor uore, en hoiyóre hóboror mazé leikké. Yar baade aró sáñe sáñe tolottú hoódde ítara zibá niki immigrationor torfóttu mani giya goijjé de asé, operation solaiye de asé, ér bútore dhoilla dhoilla, bout dhoilla mamala ókkol óilde asé, baár decótta manúic ine goijjíl de eriya déballa bóli ki ki hoiyóre hóboror mazé leikké. Yar baade aró sáñe sáñe tolottú hoódde ítara zibá niki operation solaiye de asé, íbar mazé ziyán niki baár decótta manúic ókkol dóijje de asé, mani sek goijjé de asé eriya, endilla 104 gua maincóre bóle ítara sek goijjé zaga yíanor mazé, 104 gua maincóre sek goríyóre 90 gua maincóre ítara ki goijjé, giraftar goijjé, ziyán niki bekanuni. Toi tarár golti zibá asé de asé, íba dhoilla borilla golti ókkol asé de asé, zendilla niki Malaysiar zibá immigrationor kanun, akta immigrationor zibá niki dhoilla borilla, añára hotá ma buzito sailé passportor mamala ariya, buijjó né? Kessúttu passport nai, kessúttu permit nai, visa nai, baade kessúttu card tard zibá asé, táka foré de asé, document íba nai, en hoiyóre hóboror mazé leikké. Yar baade aró sáñe sáñe tolottú hoódde, ítara ziyán niki 90 gua manúic dóijje de asé, ín hon hon decítta manúic asé hoódde hoilé Bangladecítta asé, Pakistani asé, India asé, Nepalor decítta asé, Indonesia asé, añárar Bormar decítta asé, en hoiyóre hóboror mazé leikké. Yar baade aró eçé ziyán niki manúic ókkol dóijje de asé, ítarar boyos óilde 1 bosórottú dóra dóriyoré 50 bosóror dormiyanor mazé en hoiyóre leikké, mani 1 bosórottú dóra hoilé mani guri fuain, cóoriya guri fuain uddú asé eçé bekanuni, buijjó né, ze tarattú honó document nai. Te yar baade aró sáñe sáñe tolottú leikké de, 90 zon íinor mazé bóle abbar háit tinnúa óilde morot fuain, 27 óilde maiya fuain, yar baade ar fañssúa guri guri fuain, en hoiyóre hóboror mazé leikké. Te acá gorí onora buzí faijjó ba, enol hóboror ítara lamba gorí gorí leikké de asé, onora añí barir mazé buzái dilam, Malaysiar update hóbor hísabe. Te iín Perar mazé óiye de eriya, buijjó né, Perar mazé ziyán niki Manjung hoiyóre asé de asé, e Manjungor mazé, daira Manjungor mazé goijjé de eriya, buijjó né ze. Te yar eçé íba lamba cúra leikké de asé. Lekin íba operation solaiye de 13 tarikor din, buijjó né? 13 tarikor din operation solaiyóre, mani ki nohó, 14 tarikor din, mani goto haliya, zinna ari añí onorar de video íba ze 15 tarikor din banai diya, buijjó né? Toi goto haliya zinna mani guzori giyé de raitta, Malaysiar hár uggúa midiyare hóbor ín zanaiye, en hoiyóre hóboror mazé leikké. Toi hás gorí eçé añárar Borma decót yó beci asé, buijjó né? Lekin ki kom dóriyoré nohó. Buijjó né? Toi iín eçé dóijje de manúic óilde iín document sóra manúic asé de endilla, ar eçé gura gura fuain cóin asé en hoór. Te háir acá gorí onora buzí faijjó bái ókkol, hóbor iín fúniyóre ki gorá foribó de onora buzí faro. Te lekin lastottu ekká goríyóre onorar hañsé sual goríyum de, mane request goríyum de, faile video share goríba, oinno oinno báindor hañsé foóñsaiban, hás gorí Facebook ot sódi tará uggúa share mariba. Te kiyólla hoódde hoilé Malaysiar mazé añárar Rohingyar bútore hoggún manúic asé de hoi faro. Document ola hodún asé, document sára hodún asé, iín onora de nizere nize buzí faribá. Buijjó niya? Te iín fúni faille, fúni ibrot hásil gorí faribó. Nizere nize mane ki hoó basi tákibolla kucíc gorí faribó. Te háir endilla óibo, incállah mumkin te oinno oinno hóbor loi onoralla házir ói zaibó. Te Facebook ot sódden hoilé follow gorí rakíba, YouTube ot sódden hoilé uggúa subscribe gorí diba, hámica Malaysiar hóbor hóbor zani faro fán. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.